habíamos indicado de que hay varias técnicas, las que se usan generalmente en lo que es tórax posterior. Dijimos que es la directa de Auenbrugger o la indirecta dígito digital de Girard. También habíamos indicado de que otras que son menos utilizadas, pero que tenemos que saberlas, percusión de resorte y la ortopercusión de Plesch. También indicamos en la región de lo que es la parte renal, podemos percutir mediante la maniobra de Murphy, que es con el puño cerrado. También podemos hacer la lateropercusión llamada también de Giordano, y esta es la de Murphy, ¿no? Puño percusión de Murphy, lateropercusión de Giordano, para ver si duele, es que tiene probablemente una pielonefritis, una infección urinaria, ¿no? La auscultación, dijimos que en la auscultación nosotros podemos siempre tomar en cuenta las características. Tiene que estar en un lugar en lo posible, tiene que estar en silencio, tiene que estar el paciente tranquilo para la auscultación, respetar el pudor. También dijimos que tenemos que estar atentos. Y bueno, seguimos admitiendo ya. Adelante. Ahí está, la auscultación. Sigamos. Habíamos indicado también que vamos a nosotros recoger los sonidos del organismo, del corazón, del pulmón, de los intestinos. Indicamos que estas llaman las olivas. También hay un arco metálico, se llama arco metálico. Esta se llama el fuelle, la tubuladura en Y, el sistema de conducción, la campana que les decía, la membrana, y el que cambia a campana o membrana se llama vástago, ¿no? El vástago. Entonces son las partes del fonendoscopio que tenemos que saber. Esta, decíamos, se llama el estetoscopio de Pinart, este sigue el fonendoscopio. También dijimos que vamos a ver ya sea el corazón, vamos a poder escuchar el pulmón, vamos a escuchar los intestinos y demás, ¿no? Los ruidos hidroaéreos en el abdomen, sobre todo. También dijimos que tiene que estar en un lugar adecuado, con temperatura adecuada, respetar el pudor del paciente, en silencio y demás. Tenemos que indicar que respire, por ejemplo, para tórax posterior, que vaya respirando y vamos a ver si está ingresando adecuadamente el aire. Si es que ingresa, hablamos de murmullo vesicular conservado. Eso es lo normal. Tiene que haber un murmullo vesicular conservado. En los dos pulmones tiene que entrar bien el aire, ¿no? Eso va a hacer que el aire que ingresa por las paredes se vaya distribuyendo por los alvéolos. Inspiración con la boca entreabierta en lo referente a tórax, por ejemplo. Le dices que vaya metiendo aire, inspire y exhale. En el área cardíaca hacemos lo mismo, el tórax anterior, lateral y posterior. También hacemos la ocultación de los ruidos hidroaéreos. Tiene que ser normalmente, nosotros tenemos que escuchar los ruidos hidroaéreos. Si no escuchamos, puede ser que exista un silencio auscultatorio, y eso es grave. Quiere decir que los intestinos no están funcionando y puede ser una peritonitis, una obstrucción intestinal. Por ejemplo, el signo de Robson, clásico, miren, que se da en una apendicitis. Cuando hay una apendicitis, el signo característico, dijimos, es el Bloomberg, ¿no? Dolor a la descompresión en fosa ilíaca derecha. Pero el signo de Robson se refiere a que cuando tú comprimes en la otra fosa, o sea, en la fosa ilíaca del lado izquierdo, en forma retrógrada van los gases, el aire, por decir, en el colon, y duele en la fosa ilíaca derecha. O sea, la compresión de lo que es la fosa ilíaca izquierda da dolor en la fosa ilíaca derecha en una apendicitis, ¿no? Es el signo de Robson que se llama. Bueno, yo creo que eso era más o menos lo que estaba faltando completar en esta parte. ¿Algún comentario que tengan, alguna duda? Hemos completado la parte de examen general, inspección, palpación, percusión, auscultación, en todas las partes, ya sea cabeza, cuello, tórax anterior, posterior, abdomen. Vamos a hacer inspección, palpación, percusión,
y auscultación. Entonces, a todos a todo paciente vamos a hacer de esa manera lo que es el examen. A ver, el próximo miércoles vamos a continuar, vamos a entrar a lo que es cuello. Vamos a ver cabeza y cuello seguramente. No nos va a dar tiempo ya hoy día. ¿Algún comentario, algún tipo de, que tengan inquietudes? Adelante, por favor. Suyo es el auditorio. Bueno, el auditorio, digo en este caso, la videoconferencia. ¿Alguna resolución del rectorado, de decanatura, de dirección para con las clases? ¿Se puede ya evaluar? ¿No se puede evaluar? ¿Se puede dar trabajos? ¿No se puede dar trabajos? Ustedes me dirán. Adelante. ¿Dónde está Sebastián y Paula, que son los coordinadores de grupo? Adelante, por favor. Doctor, referente a eso, no se puede evaluar todavía y las clases, eso sí, ya quedaron de que tienen que ir avanzando los docentes vía, así como estamos haciendo, vía Zoom o el medio que ellos vean. Recomiendan el programa que tiene la universidad, la página de la universidad, pero por cualquier medio, con tal que avancen los alumnos, el 30% del avance debe realizarse vía online. Ok, muy bien. ¿Alguna otra más? ¿Algún comentario más? Referente a las tareas, eso ya le están viendo para ya oficialmente aprobarlo y que ya los docentes puedan dar tareas. Muy bien, muy bien, muy bien, excelente. ¿Algún otro comentario? Bueno, vamos a, lo que vamos a hacer, hay que hacer retroalimentación, ¿no? Es importante hacer retroalimentación